Maya payabak po kay kayungan, pagmasusyan tayo po ngeni, in solemnidad ng Kristong Hari. Kaniting kapag masusyan, yabe tala po ka rin kaya katang panalangin, dimig sponsors kaniting diso, ng Frel and Avel Laksa and family, Hill and Elizabeth Goso and family, Lorna Dimaon and family, Dina Pabustan and family, Nida Palma and family, at Boy Mandap and family. Ang timurin pasalamat ng Pebi K. Canlas, Myra Lamera, Emir Palma, at Emily Maniti. Birthday Thanksgiving, Mirna Pastor, Mayor Teddy Tumang. For the past healing of Jennifer and Kurt Serrano, Maribeth Vargas, Warren Mangyo, Madel and Mark Lawrence Pilaw. Speedy recovery, Maligaya Bondok, at timurin po para kung kaladwa ng Rodrigo Urbano.
Talakad dapat makyabe ken dalit a pamuklat. Ing-aring maligaya, taratangya, Alleluia. Paspuli buklat na, lalitan niya, Alleluia. Inuing-aring maligaya, ang lagyuna. Yaing Emmanuel, ing may pangako kanita pa. Ing-aring maligaya, taratangya, Alleluia. Paspuli buklat na, lalitan niya, Alleluia. Karin Galilea, alenat sablang purong, kayang lepitan ding masakit, banalang bulwang. Ing-aring maligaya, taratangya, Alleluia. Paspuli buklat na, lalitan niya, Alleluia. Anak ng David, mengagos, bayang kapatid. Karing Galilea, nanangaliwa pakeya. Ing-aring maligaya, taratangya, Alleluia. Paspuli buklat na, lalitan niya, Alleluia. Ing piedi nauna, Kordero ning kaligtasan, ding kasalanan, ding bansa kayang pisanan. Ing-aring maligaya, taratangya, Alleluia. Paspuli buklat na, lalitan niya, Alleluia. Ing-aring maligaya, taratangya, Alleluia. Paspuli buklat na, lalitan niya, Alleluia. Kay lagyuningig pa ang poning anak, ang poning banal Espiritu. Amen. Ing Ginoo manatiliya kay kayo. At kay ka ang timurin. Mayapayabak po kay kayongan. Maya payabak po amo. Kaluguran kong kapatid, pagmasusyan tayong ini, ing solemnidad ning Kristong Hari. Papasyag tamo, king mabilugayato na Kristo ya ing ari ni Meto Sikluban. At itimurin, kapag masusyan ya ing panyara o closing ceremony king kalendar, liturgical calendar ning pisamban. Uling ken tuto king Domingo, bayo ning banwa, bayo ning panawon, king kakatamong liturgical calendar, Advientuna. Advientuna. Ing bayong banwa po king liturgical calendar, kaya po magumpisa ning January 1st. Noon kem pisamban ing bayong banwa mag-start ya neng Adviento.
Kayari na ning Adbyento, are ordinary, karaniwan na panahon, kay bat na nita, Lenten, Lent, kayari na ning Lent, Easter, kay bat na ning Easter, karaniwan a panahon na naman, o ordinary Sundays na naman. At ing ordinary Sundays, mayayari mapupupusyapin king kapiastana ning Kristong Hari. Anyapin po ing kapiastana ning Kristong Hari, yapin ing closing ceremony tamo. Closing ceremony tamo king liturgical calendar at tutukyan tamo king pisamban. Kaluguran kong kapatad, potangi Kristo magbalik ya king kayang ligaya at tula na katamo agpangking kay katang lugod. Pauli ning kakulangan tamo lugod, atuklasan tamo karing kay katang sarili, manyawad tamong kapatawaran king Ginoo, hari tamo, batamong maging karapat dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ginoo ika mismo sesese king kekang kawan at alang pabren miwawaglit king kekang panimanman. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Kristo ika ing datang ang timong aring makamal, amunye ligaya karing dinapat mayap, at parusa karing mekakilala keka karing kapatad mo, Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ginoo, kapamilatan mo ing pamanyubling me, di natangket king yato, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ing Diyos sa mayupayang tuto, pakaluluwa na katamo, patawaran o ring kasalanan tamo, at idala na katangan sana, King Bie Alananga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria, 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 in excelsis Deo. At King
Manalangin tamo. O mayupaya at mapamakalulong Diyos, lulupigan mo ing upaya ning dewakan at gagawan mong bayo ing sablambage. Kang Jesu-Kristo ng anak mo ing ari ni Meto Sikluban, ing banwa at yato para ngalanda ing kekang ligaya. At ela sana tuknang pabye kapurian keka. Itinganadwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Makiramdam tapo king amano na ning Ginoo. Pamamasang ibat, king libro ning propeta, Ezekiel. Ing Ginong Diyos nga nang sinabi, ako mismo ing sumese king kakong kawan, at ala kong paboren mawaglit metong man karela, king kakong panimanman. Nung makananong ing metong apastol, alayang paboren mi panpanan, king keyang panimanman, ning makatalakadya busal ding tupa ng makakalat king pastulan. Makanyan kula namang ikawang king kakong panimanman, ding kakong tupa. Iligtas kula nukarila paman mi papal, king oras ning makapal aulap, at king oras ning dalumdum. Ako mismo ing magpastol karing kakong tupa. Ako mismo ing tumayid karela, king karelang pipagpainawan. Ing Ginong Diyos, ing magsalita. Panintunan ke ing mebating, ibalik kula ring malilili. Aptasan kula sugat, detang sugatan, at pataban kula, retang payat. Ingatan kulangan, ding mga taba at mga sikan akatawan. Maging metong kong tune pastol, karela. Dikil naman kaya kayo, kakong tupa, ingin ng Diyos nga nang sasabi, atulan ke, ing metong at metong kaya kayo, at ikawani ko ring mayap karing marok. Ding tupa, ikawani ko la, karing kambing. Amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Ing Ginoo, iyeng pastol ko, nano pang kailangan ko. Ing Ginoo, iyang pastol ko, nano pang kailangan ko. Ing Ginoo, iyang pastol ko, nano pang kailangan ko. Ing Ginoo, iyang pastol ko, nano pang kailangan ko. Ing Ginoo, iyang pastol ko, nano pang kailangan ko. Ing Ginoo, iyeng pastol ko, kung magkulang king nanuman, king dikot amalabong, karina ko papagpainawan. Ing Ginoo, iyang pastol ko, nano pang kailangan ko. Ing Ginoo, iyang pastol ko, nano pang kailangan ko. King makapasno danuman, karina ko daralan, pagkaluban akong bayong sikanan. Tatayran ako king dalaning katuliran, agpang king keyang pangako. Ing Ginoo, iyang pastol ko, nano pang kailangan ko. Ing Ginoo, iyang pastol ko,
misasadyayang pamangan arapan ko, king mismong akakit da ring kasalang ko. Buntok ko kayayang lalanyan, tula ko makanyan-kanyan. Pawang ingkayapan at lugod ilang mamantabe ka na ko, kabang mabibye ko. At kang king balening Gino, manuknangan ko, king kapilan paman. Inginuyang pastol ko na upang kailangan ko. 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 Pamamasang iba't king mumuna ng sulat, San Pablo, Carintao, Corinto. King katutuan, sinubliyang mebye, i Kristo, at yaing katunayan, king ding mete, sublila namang mye. Uling nung makanano, king kapamilataning metong nga tao, dinatang ing kamatayan. King makanyan mo namang paralan, ing pamanyobling mye, datang king kapamilataning metong nga tao. Uling king pangayagom ding tao, kang Adam metelo, king makanyan mo namang paralan, ding tao, subli lang mye, ulining pangayagom dakang Kristo. Dapot ing balang metong king sarili ng kabilyan, i Kristo, ing mumuna, king sabla. Kaybat datang makayagom kang Kristo, king oras ning kayang panyatang. Kaybat na nito, datang ing kawakasan, at sakupa na lang Kristo, ring sablang magari, manungkulan, at miki kayo pa yan, at ibyena ing kayarian, king Diyos sa igpa. Uling sukat yang sumakop i Kristo, hanggang naasambot ning Diyos, ing sablang kasalang na, ibili lalam ng upaya, ing katatalyan, akasalang asambutanaya, ing kamatayan. At potang din sablang bage, mibili na lalam ning pamanyakop Kristo. Ing anak mismo, kanita ibili na, ing kayang sarili, lalam ning upaya ning Diyos, abinili king sabla ning lalam ning upaya, at ing Diyos, yaing lubos, magari karing sabla. Amano ning Gino. Salamat kin Diyos, para lang tayo po ngayon maya pabalita. Alleluia, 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 alleluia. Noon yung magmanaking kayarian ng David ay patango. Noon yung daratang king lagyuning Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia.
ing ginumanatiliya ke kayo. At kay kaan timurin. Pamamasa king mayap abalita agpang kang San Mateo. Ligaya kay ka o Ginoo. Potang datang ni ing anak ning tao, antimong aring makamal, at ting sablang anghel kambena, luklukya king mal at trono, mitipon la arapana ring sablang tao, ning mabilo gayato. Kanita, pikawan niya nala karingadwan tapok, antimono makananong ing pastul, kakawani nala ring tupa karing kambing. Ibili nala king dane ng wanan ding tupa at ding kambing king dane ng kaili. At sabyana ning ari karingatsu king dane ng wanan. Munta kayo keni ikayong pepanwana ng igpaku. Munta kayo keni at tanggapan niya ing kayarian amisadya para ke kayo iba't pa king pangalalang ning yatu. Uling meranop ko at pepakanan niyo ko, mao ko at pepainuman niyo ko, metong kong dayuhan at tinggap yu ko karing pibale-baleyo, lubas ko at pepay malanan niyo ko, may sakit ko at liningap yu ko, at yukuking sukulan at delawan niyo ko. Ipakibat na kanita ring taong makatuliran, kapilan Ginoo, ing ikit da kang danupan at pepa kananda ka, o mau at pepa inumanda ka. Kapilan da ka ikit meto nga dayuhan at tinggap da ka karing pibale-balemi, o kaya lubas at sakara ka, pepay malanan. Kapilan da ka ikit may sakit, o at yuking sukulan at sakara ka delawan. Nga nang makibat ning ari karela, ing katutuan sasabihan ko ke kayo, king kapilan man depatan nyo iti king metong karing peka kalulong dili karing kapatad ko, kanakuyo depatan. Kay ba't sabihan na karingatyo king dane ng kaili, dumayo kayo, kanaku, ikayong misumpa. Munta kayo king alanganggang api, amisadya, para king Diablo at karing anghel, akampun na. Uling meranop ko, dapat eyo ko pepakanan. Mau ko, eyo ko dininan inuman. Metong kong dayuhan, dapat eyo ko tinggap karing pibale-baleyo. Lubas ko, dapat eyo ko pepay malanan. May sakit ko at yuko king sukulan, dapat eyo ko delawan. Kanita tumutol la kaya. Kapilan Ginoo ing ikit da kang danupan o mau o meto nga dayuhan lubas masakito at yuking sukulan at tinggian da kang sinopan. Nga na kanitang makibat karela ning ari ing katutuan sasabihan ko ke kayo, kapilan man pigkaitan niyang sopan ing metong karyating peka kalulong dili, ako ing pigkaitan yung sawok. Deti ulinita mitabila king alanganggang kaparusan, dapat ning taong makatuliran, mipuntala king bie alanangga. Kaluguran kong kapatading maya pabalita, ning kekatang kaligtasan. Kapurian kay ka o Kristo, makirandam tapo king humilyo. Minsan po ating linapit ka na ako, kalugurane o kakilala ni ing mangubye tatangku, nga na kanako, among, bala mo po akakit ke kayo itatangyu. Katalakadye, kalakadye, kalupaye pong matas at maragul abosis, nga na po nitang tao. So bala mo po kano
akakit ne kanako, ing mangubye tatangko, kawangis ke po kanu, kalakad ke po kanon. Anya naman po minsan, kay ba't ko pong migmisa, lepitan ako, ning metong asinimba at ngana kanako. Among, ating ko pong kalupang artista. Ngana, nino, nga ko pong may kibat. Ipiolo Pascual po, ngana, ba? Katula ko, pakiwangis de kanakoy, Piolo Pascual, ipapapi, eko ko kontra, ding ko kontra, miras la impyerno. Oy Kristo, parang alantamong anting kekatamong ari, ngeni, nino ing kayang kawangis, nino ing kayang kalupa, o kanino tayo akit, Kristong parang alantamong antimong ari. Kristo akekatamong ari, ninong kayang kawangis, ninong kayang kalupa, o kanino tayo akit, Kristong hari. Deti pong kutang, may pakibatan la, kingkekatamong ebanghelyong, kingkekatamong may basang ebanghelyong ini, na at itimurin ing punto na kekatamo ng ebanghelyo. Pag nakekatamo ng ebanghelyo, tamo po ngeni, na Kristong hari tamongan, ing lupa na, at siya pala kareng mangailangan. Baita po yung paganakan na kekatamo ng ebanghelyo tamong ngeni. Kristong hari tamongan, ing lupa na, at siya pala karing mangailangan. Uling king dindam tamo pong ebanghelyo ngeni, nga nang mga manong Jesus, kapilan man, depatan nyo iti kareting kapatad kong mangailangan, kanakuyo, depatan. Whatever you did for one of these least brothers of mine, you did it for me. Kay ba't nga na paning Ginoo king ebanghelyo tamo, kapilan man, pigkaitan niyang metong, pigkaitan niyang saup, ing metong kareting kakalulong dili, ako, ing pigkaitan niyong sinopan. Di ba? Kalino na po, ne? Kapilan man, depatan niyo, karing kapatad kong mangailangan, kakuyo depatan. Kapilan man pigkaitan niyang saup, ing metong karing kakalulong dili, ako ing pigkaitan yung saup. May ngari mo po waring sasabihan na kaluguran kong kapatad ng Ginoong Yesus, sukat yung kong akit karing kapatad yung mangailangan, uling ing depatan nyo karela, depatan nyo naman kanaku, uling ilaring lupa ko, ketiking yato. Ingkutang po kay katamong ene o ini, makanano talang akakit ding kalulo at mangailangan. Makanano talang lalon, makanano talang akakit ding pakakalulo at mangailangan. Mekad akakit talang antimong pabayat, sakit lang buntok, perwisyo, abala, nganaping inday badiday, careful. Huling pa lang ding mangailangan at kalulo, lupa no pa lang Kristo, amakamal, ahari, tamung. Diba? Pakakalali tamo po, karing pakakalulo, tamong kapatad, uling ila po pala, ring lupa ng Kristo, ketiking yatu. Kasi ing mindset tamo po keng hari, yapinitang worldly king. Ing haring balo tamo, makatunan niya king palasyo at inyang kayarian, dakalya sundalos, dakalya kawal, kay ba't utos ng hari ay hindi nababali. Nga tao,
Pero Kristong hari tamo pala, apapasyag tamo ngeni king mabilugayato. Ba, aluwayang aliwa. Kawangis de pala, at kalupa de pala, detang pakakalulu. Detang etamo papansinan. Detang lalo en tamong perwisyo. Detang lalo en tamong abala. King kekatang lipunan. Anyapin po pala, mas dantana mo. Mabigla ka. Mipakde ka, masdan ka. Eneman po pala kalupa, ing idulwan tamong, ring idulwan tamong artista, o kaya masanting apari, ing parangalan tamong Kristong hari. Alwa po pala rin kalupa na ning Kristong hari tamo rin, itang idulwan tamong artista, mala Adonis, ing masanting aparing magmisa, alwa po pala, ding lupa na, kawagis na Kristong hari tamo rin, nune, ipiring at alatalakad king dalan. Iba't ibuding akapatad ng alambalong amanong sabihan, ites amaki pag-obra ketang amo na, imar apyun ketang construction banda keta, ielma amaki paglabada, isitu amangalakal ka rin kaya katamong basura, deng magpalimus ay etamo papansinan, dalandalanan tamo ay eta papansinan, ioliber ake katamong neng kaing paglokwan, ilangan at aliwapa, ilapupala, kalulula at mangailangan, ilapupala, ring lupa ng Kristong ari tamong pakamalan. Ila po pala, deng lupa ng Kristong ari tamo, aring kekatamong pakamalan. Aga nakakepo itang metong kwento, atin po kano metong kwento, ing Ginong Jesus, magpatilipya king metong tao nga na, magbisitan da ka, punta lang, dalawan da ka, king makanya na yaldo, makanya na oras, nga na kano king tao. Aba, as na naman po kaya excited din tao, uling abisita ni ing Ginong Jesus. Anya excited yo, ing tao, miglinis yo, migsadyayang pamangan, para king bisita na ing Ginong Jesus. At anyang mira sitang Aldo, na magbisita ya, ing Ginong kaya, talagang excited ya, panaya na magumpisa king habak, manaya ya. At anyang bandang bayong magtu, ating may paindalan, king balena ning tao, metong yang dayuhan na maglakbe, may pasalangi at kakatuk king pasbol ning tao, king pasbol ning balena ning tao, para manyadyang inuman. Pero, dininan nining tao at saka pepalakwan dininan kaibatan niyang kaibat magtu atina naman may kamampanaya ning Ginoo ning tao atina naman may paindalan metong yang matwa adanupan akinatuk king pasbol ning balena ning tao para manyad pamangan pero makanyan mo naman dininan ning tao at agad-agad ning pepalakwan. At inyang bandanggat panapon, kabang manayay ning tao, at naman may paindalan meto nga magpalimus. Kinatukya king pasbul na ning tao para manyawad sao o limos. Makanyan mo naman, dininan at penabine pa ining magpalimus nining tao. Ang ganyang manaya, ining tao king Ginoo. Ang ganyang mabengi, ikwanang may patutod, di natang ing Ginoo. Panayana, kinabukasan, ating kakatok, king pasbol na, at anyang buklat ni, misdan niya ing tao, yapin ing Ginoo. At nga na, antimano, ning tao king Ginoo, makanyang ka, kabiyasang kasabi, nga na, sabihan mo nga na, pasyanan mo kunapon. Ikwanang, ikwanang, merimla, ing sidya kong pamangan, kaya ka, pero mo ka man pintalan, kaya ka man minta, nga na. May kibat siya po kaning Ginoo, kaya king tao nga na. Makatatlo kong beses, minta, sinalangi king balemo, pero mo ko tinggap,
Pero emo ko pepaluban king balemo. Ita po palang dayuhan ang maglakbe asinalangi king balena ing ginupo pala itang matwang manyad pamangan ketang tao ing ginupo pala at itang magpalimus ami paindalan manyad limus ing ginu pala ita. Kaluguran kong kapatad, ing panagkat na po kay katamo ning ebanghelyo tamong ini iyapin ini. Kilala me sanat akit ne po Kristo karing kapatad tamong mangailangan at kalulo. O ita po yung panagkat kay katamo, akit tayo sanat akilalay Kristo karing kapatad tamong mangailangan at kalulo. Bakit? Uling Kristong hari tamungan ing lupa na at pala karing mangailangan. Dapat ing kadwa ng pangumbira kaya katamo ning ebanghelyo tamong eni kaluguran kong kapatad yapin ini king katatawlian Kristong hari tamu manyawad yang kwenta king balang metong ataw. O ito po yung kaduang pangumbirana ning kaya katang ebanghelyo. King katatawlian Kristong hari tamu manyawad yang kwenta king balang metong ataw. Ing kutang imbiye ko kaya atin yang kwenta o alayang kwenta. Abalo tayo po ing pakibat kanita nung gagawa kang kwenta. Agpangking ebanghelyo din damtamo po ngeni, king katatawlian ing ginu, o iteng kaya nga duwan, manyawad siyang kwenta, king balang metong kay katamo. Maulaga po ing ating kwenta, karing magtinda, baluda ing penakitanda po tanggawa na lang kwenta, di ba? Magkano ing puhunan ko, magkano ing apisali ko, nano at magkano ing gastos ko, may nakitan ko o may lugi ko. Kapatading biye Kristiyano, midina niyang kwenta, nung magagamit siya king pamanyaup karing kalulo, at mangailangan atawo. Kalupan po yung saken. Ing saken bisang mandar neng kailangan niyang misubong bayang sumulong. Dakal karing mangailangan at kalulo may ngari lang mitdang saken ay na bisang mandar. Kailangan dang misubong balang misulong. Anyapin po yung kayawsan kaya katamong kaluguran kong kapatad, sopan laring kalulo at mangailangan totoo. Isubong mo laring bimi, isubong talaring biminalub at bisa ng murong ulining karelang kasakitan at daralanan. Isubong mo laring biminalub at bisa ng murong ulining mangaragol a problema a karelang pupusanan. Isubong mo laring miminalub at bisa ng murong ding mamatda na sigasig uli daring daralanan dang mabayat na kapag subukan kareting makanining paralan maging makwentaya ing bietamo. Maging makwentaya ing bietamo. Ating taong sasagad o misasagad, ating taong balamo eno makapanyadsad, ating taong bisa ng murong uling eda na akwang makasulong. Kapatad, ding taong manyubong karing bisa ng murong, ding manyubong karing sasagad at bisa ng timplad, ilaring makakilala kang Kristo karing mangailangan at kalulo. Ilaring biye ang makabaldugan at makwenta. Potang marap na lakang Kristo, ipalade ing karelang kwenta. Biyayang makabaldugan ing karelang patutuanan.
So ita po, mididinan niyang kwenta ing bieta mo, potang gagamitan tayo, ing katamong resources, king para isubong la, para asopan la, ding pakakalulu, at mangailangan tamong kaparang tao. Amen. Sasalpan tayo ko kay Diyos, sikpang mayupayang tuto. Di na lang kimbanwat yato. At kang Yesu Kristo, ang anak ng bugtong ang ginuta mo. Kaya ngaglik mo payanin banal na Espiritu. Ibait ka Santa Mariang Birhen. Di naasalalam ng upayang Poncio Pilato. May pako king krus, mete at mikut-kut. Tinipaya ka rin mete. King katlong aldo, sinubliyang mebye. Pepayat pa siya banwo, makalukluk, wananin Diyos, ibang may payang tudo. Iba't ka rin magbalik ka namang keti. Banmukum ka rin mabi, ang pumeng amate. Sasalpantaya ko, king banalay Espiritu. King Santa Iglesia Katolika. King pamisambak da rin Santos. King pangapatao da rin kasalanan. King pangasubilang mieding mete. At king bie alananggo. Amen. King balang panalangin, kay katamo pong pakibat ginogawan mo keng talasuyo mo karing tao. Ulitan tayo po. Ginoo, gawan mo kayong talasuyo mo, karing tao. Para ka rin sablang may bating king dalaning bie. Yaklis mi keka, gawan meng matulang tanggap karela, ing Santa Iglesia, at ibiyena ka karela, at ing mayap mong balita, ban mi kasangkan lang mi, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, gawan mo kayong talasuyo mo, karing tao. Kaya bering sablang taong mitabi, karing pibale-balera, ring dakala biktimaning gera, at kagulwan ding memalen. Kaya bering hanggang taong manuknangan, karing bansang dayuan, yaklis mi keka, mi kamaya plasanang pilubluban, ting tao karela, inya ngaming manalangin. Ginoo, gawan mo kayong talasuyo mo, karing tao. Kaya bering sablang daranop, king pamangan, ding sablang kakao, king katuliran, kaya bering hanggang magnasang makatawong dangal, yaklis mi, ing damdaman miya, sana ing siwala mo karelo, inya ngaming manalangin. Ginoo, gawan mo kayong talasuyo mo, karing tao. Kaya bering sablang lilingap, karing masakit, at ating kapansanan, kaya bering doktor, nurse, parmasyutiko, kumadrona, yaklis mi ing akilalara ka, sana ka ring mangailangan mamu at malugod a pamaningat, inya ngaming manalangin. Ginoo, gawan mo kayong talasuyo mo, karing tao. Kaya bering hanggang makasukol, pauli ning matiberang kapaniwalan, kaya bering mipasakitan at ding sablang bihag ning karelang sama, ning karelang kasakiman, at ning karelang kabigwan, adwan ming itimawa mula, inya ngaming manalangin. Ginoo, gawan mo kayong talasuyo mo, karing tao. Ngeni adwan tamo po yung sarili tang kapagnasan. At itinganadwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Makiabe tao po king pamagtagtap, king pamagsadya karingayin. Kinka kong Diyos, At itinganadwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. bilang kaku kapurian tinggi kaluyuan At itinganadwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. mapagalang siya in Diyos, Diyos yang maha
Manalangin kayo kapatid, bahin kay katang daon matangga para paning Diyos, ikpang mayupayang tuto. Tanggapana sana ning Ginoo itindaon karinggamat mo. King ikapuri at kaligaya ng kayang lagyo. King kay katami ka sa palala at king mabilog ng Santa Iglesia. O ikpaming miglalang daraon miya kay ka ing sakripisyo akapamilatana pakikasundunin ning anak mo imeto ketawan. Pagdalanes ng pamisan metong at kapayapan ning yato, iti adwan mi kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing Ginoo manatiliya kay kayo, At kay ko ang timuri. iyat nayo ring pusoyo. Makayat na no king Ginoo. Pasalamatan tayong Diyos sa ginutamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ay pasalamatan dakang parati at numan karinoig pa. Diyos kingalanangga at lubos mayupaya. Linyan me Yesu Kristo, ing bugtong mong anak, king laruning ligaya, anting alanganggang saserdote at ari ni Meto Sikluban. Anting saserdote dinaon na ing kayang bie, king altar ning krus, at kinabos ni in tao, kapamilatan ni ting Meto nga ganap a sakripisyo ning kapayapan. Anting ari sa sakupan ng sablang lelangan, bang ayatad ni kaya o mayupaya ng ikpa, ing Meto nga yalangangga, at makalaga na pakayarian. Meto nga kariyan ning katutuan at bie, kayarian ning kabanalan at grasya, ning ustisya, lugod at kapayapan. Ulinita kambering sablang koro ring angeles karing banwa, ngamingan babye, kapurian keka. Banal, banal, banal ka o Ginoo, ito'y banwang, ito'y yato, hindi kang ligaya. Hosanna, Hosanna, ikagatas, katasan. Hosanna, Hosanna, ikagatas, katasan. Noon idaratang, iglagyo ning Ginoo niya. Noon idaratang, iglagyo ning Ginoo niya. Hosanna, Hosanna, ikagatas, katasan. Hosanna, Hosanna, ikagatas, katasan. Tunay kapin banaloig pa, ikay panibataning sablang kabanalan. Ulini tapag para lampumi, pabanalan mo sana retingayin king Espiritu mo, bang para ke kami, malyari lang katawan at daya, ning ginuming Heso Kristo. Bayo yami daon ko sanlup king pamaylasa at kamatayan, kinwaning tinape, pepasalamat yakeka, piraso ne, at binye karing kayan disipulos at ngana, tanggapan niya iti, ikongan at kananiye, iti ing kanakong katawan, amidaon para ke kayo. Makandyan mo naman kay bating apunan, kinwaning kalis, pasiwayang pepasalamat kay ka, at binyening kalis ka rin kayang disipulos at ngana, tanggapan niya iti, ikongan at minumko kaniti, iting kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at talanganggang tipan. Abi mo para kay kayo at para ka rin sablang tao, pangketa, may patawaran ing kasalanan. Daptay niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mo, O Ginoo, kay kami ang gaganapan, pangasubli mong bebye, kay kami ang pagmasusyan.
Inyang ini kaganakan mi o igpa, ing kamatayan at pangasubli ng may biyening anak mo, darawon mi ake kay ting tinape ning biyeting kalis ning kaligtasan. Dayon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad, harapan mo bang sumuyo keka. Ganakan mi o igpa ing Santa Iglesia makalaganap king mabilog ayato, bang mi ganap yaking lugod. Kambe ng Francisco kay kaming Papa, Florentino ng Obispo, at ding sablang pari. At ganakan mula naman ding kapatid bing pepay nawa, no? At maninayang subling me, ading sablang me yang unabye, lalong-lalo na ring panalangin mi kaniting misa. Ding me yang unabye, Jesus, Chopista, Felipe, Rodrigo, Apolonio, Rosita, at Debbie. Tanggapan mo sana ginu, king maligaya mong arapan. At pakalulwal mo kengan, gawan mo kengan, karapat dapat magkamit king biye alananga, bang kayabe ng Mariang Birheng Inuning Diyos, kayabe ring apostol at ing sablang santo, at tinupad king malmong kaburian, king kayakaban ng panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben na at kaya, ikpang mayupayang tuto kagam ng Espiritu Santo, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanangga. Amen, amen, amen. Amen, hallelujah. Purihin ang Diyos, purihin ang Diyos. Amen, hallelujah. Amen, amen, amen. Amen, hallelujah. Ngeni manalangin tamo para king panyatang ning kayarian, antimo ing tiro ng Jesus, ake katamong Ginu at Ari. Ipamiadjuban mo isang banyeng lagyo datang ke kami ingkayayan mo ipamintwaning lumo ketikin yato ating banwa ipamintwaning lumo Ipatawad mo kay kami din sa langit eka anting pamamatawad mi karing ikasala kay kami emo kay ipay sa ulting tukso O ginuming Yeso Kristo, sinabi mo ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko mabiyag ko kaya kayo. E mo sana mabalikdan din kaya kaming kasalanan, no nelawan ming asalpantayanan ing kaya kay Iglesia. At pamayapan may po bilugan nagpangking kaburian mo, ikang mapipiyat magari, manggaman, king alanangga.
Amen. Ing kapayapaan ning Ginoo manatili sana kapilan man kay kayo. At kay ko ang timurin. Bakit tamo po ngini misasan metong tamo king kapayapan. Kapayapan po kay ko ang peace be with you all. Peace to all of you. Cordero ning Diyos sa milalako, ing kasalanan niyato. Pagkaluluan mo kami. Cordero ning Diyos sa milalako, ing kasalanan niyato. Pagkaluluan mo kami. Cordero ning Diyos amilalako, ing kasalanan niyato. Ibiyebuke kami ing kapayapan, ibiyebuwi kapayapan. Ibiyebuke kami ing kapayapan, ibiyebuwi kapayapan. Kaluguran kong kapatado ning Kordero ning Dios, ing ginotang Yesu Kristo, yang milalako king kasalanan ning yato, kapalat tamongan ngayon kukumbiranan tanggap kaya kaniting banal pamangan. Ginoo. Ginoo, ikmatang pantanggap kay ka, dapat ikas may amano mo, kumayap na ako. Ing katawan at dayan ng Yesu Kristo, dala nakatangan sanang gaking biyala nangga. Amen. Katawan ng Kristo. In omnibus amare, in omnibus servire, in omnibus amare et servire. Domino, in everything loves and serve, in omnibus servire, in omnibus amare et servire. Amare
sisimba kin live streaming. Slow tamo ban pangadyan, inda patay spiritual, ling pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atyu ko, king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ko, may gitking sablang bagi. At pag nasan ko, ing tanggapan da ko. Dapat pauli na ning ngening pinandit, era katanggap kin sakramento. Umekamuman espiritual, kining puso ko. Kakawalanda ka, bala mo wari at yung kakarin. At pakisamentong keng lubusan in sarili ko keko. Masanay pa yung tulot kapilan man, ing mikawani ko keko. Amen. Orasyo imperata, itamungan po. O Diyos sa igpami, lalapit kami keko, kaniting masipit at pamangailangan mi. Adon mi keko, ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19, ape pasakit no, at may kamateno karinda kalatao. Ipanalangin mi, ang tabayanan mo lo, rin taong mitutukan maninton panulo, para kaniting sakit, at mampad kim pangakalat no. Kambilan at ingatan mo lo rin doktor, narsis at din sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyo karing masakit, kambening beluan at masabal. Ipanalangin mi Loret ang miyawan no, kumayap na sanang malalagwa. Ingatan mo Loret ang lilingap karelo. Pagkalaman mo lang alang hanggang kapainawan, detang miyango na biye. Pagkalam mo kay kami, ingrasya mo, kaniting masakit na panahon, ban magobra kami, para kiikakayap din sabla, at ban makasawb kami, karetang at yuking pamangailangan. Ipaniga pumikeko, impatungnangan mo no, impangakalat niting virus, at impangakabos mi, karing takot mi. Pagkala mo iti, king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristong anak mo, ang mabibi ang pamag-ari kambe mo, king kami tunganin banalay Espiritu, Diyos manggaman king anananggo. Amen. Lalo na po ning kayangpunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-balana na indunin Diyos, mo sana pisawili ing aklis mi keko, king kagulangan mi. Nune, bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanunwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Sebastian at San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsud, Ipanalangin mo kami. Santa Rita de Casia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Santa Monica, Panalangin mo kami. Kristong Hari, Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. O ginupi kalumeke kami i Kristo ing ari ning sablang lelangan bilang pamangan para king bie alananga. Sopan mo kaming bibiyebe ak pangking kayang ebanghelyo at idala mo kesana king tula ning kayang kayarian. Itiyadwan mi kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing Ginoo manatilia ke kayo. At kekon timurin. At bendisyonan ako nga ni Diyos sa mayupayang tutuang po ang din pamilyayo. Ingig pa ating anak, ating banalay Espiritu. Amen. Ing misa daun tane meta naking kapayapan at lagi tantandanan i Kristong Hari tamungan ing lupa na at supalakaring mangailangan. Salamat King Diyos. Palakpakan tayo po yung apong Ginoo. Dakal pong dakala salamat, maya-payabak pasibayo kaya kayo. God bless. Thank you. Luwi kay Jesus makapanpan, tintinapenikan wala, panwat yato, siklod langan, lusuki kapanyamban, paglet tingas dagang tara,
bansa, yayo tamong ikulisa, in Dios hostia kapurian. Yang amanu amig lalangan, yang meat sibul naning si kanan.